Բարի լոյս, քոյրեր։ Ինչ ուրախ ենք, որ այսօր Արփիկին տունը հաւաքուեցանք, այս գեղեցիկ օդին Աստուծոյ խօսքը սերտելու։ Կը գնահատեմ ձեր բոլորին սէրը եւ փափաքը Աստուածաշունչը սերտելու, լսելու, իմանալու, անոր համար է, որ հաւատարմաբար կու գաք, երբ որ արգելք չունենաք, չէք բացակայիր, քանի որ կ'ուզէք Աստուծոյ խօսքին մասին աւելի գիտնալ, Աստուծոյ հոգեւոր կեանքի մասին, աս ընթացքի մասին սորվիլ։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ալ ըսի, շատ պիտի փափաքիմ եւ քաջալերեմ ձեզի, որ Սուրբ Գիրքին գիրքերը, սկիզբը երբ որ բանաք, ցանկը կայ, բոլոր գիրքերը գոց սորվիք։ Ձեզի քիչ մը տեղեկութիւն տամ Սուրբ Գիրքին մասին։ Ուրեմն Հին Կտակարանը, որ 39 գիրք է, գրուած է եբրայերէն լեզուով։ Okay։ Եւ Նոր Կտակարանը 27 գիրք է, գրուած է յունարէն։ Ուրեմն ընդհանուր Սուրբ Գիրքը 66 գիրք է։ Եւ այս Սուրբ Գիրքին գիրքերուն բաժանմունքը ձեզի կ'ուզեմ ըսել հիմա, որ գաղափար ունենաք եւ աւելի իմաստ կ'ունենայ, որ ինչպէս Սուրբ Գիրքը օրինաւոր կերպով գրուած է։ Երբ որ Հին Կտակարանին կը նայինք, առաջին հինգ գրքերը հայերէնով կ'ըսուի Հնգամատեան, անգլերէնով կ'ըսուի The Books of the Law or Pentateuch։ Penta հինգ ըսել է, հինգ Հնգամատեան, եւ ասոնք գրած է Մովսէս։ Ծննդոց, Ելից, Ղեւտացւոց, Թուոց, Երկրորդ Օրինաց։ Ետքը կու գայ պատմական գիրքերը, Books of History, եւ անոնք 6-էն 17-րդ գիրքերն են, կը սկսի Հեսուայէն, կ'երթայ մինչեւ Եսթերա։ Հիմա մէկ-մէկ գիրքերուն անունները պիտի չըսեմ ձեզի։ Ասոնք բոլոր Իսրայէլի ժողովուրդին պատմական պատմութիւններն է, 6-էն 17 պատմական գիրքեր։ Անկէ ետքը ունինք հինգ գիրքեր, որոնք բանաստեղծական գիրքեր են, Books of Poetry, Յոբէն կը սկսի, Յոբ, Սաղմոսաց, Առակաց, Ժողովողի, Երգերգոց։ Աս հինգ գիրքերն են։ Որմէ ետքը երկու բաժին կայ, մարգարէական գիրքերը կան, մեծ մարգարէութիւններ, major prophets, հինգ հատ են, and then կայ minor prophets, փոքր մարգարէութիւնները։ Մեծ մարգարէութիւններու մէջ ունինք Եսայի, Երեմիա, Ողբ Երեմիա, Եզեկիէլի, Դանիէլի։ Եւ անկէց ետքը 12 հատ փոքր մարգարէութիւններ, որ երկու գլուխ, երեք գլուխ, հինգ գլուխ, 10 գլուխ, աս փոքր մարգարէութիւններն են։ Ուրեմն ասի Հին Կտակարանն է։ Նոր Կտակարանը 27 գիրք է, ունինք աւետարանները՝ Մատթէոս, Մարկոս, Ղուկաս, Յովհաննու, եւ ետքը Գործք Առաքելոց, ասոնք հինգ հատը միասին պատմական գիրքեր կը հաշուուին։ Առաջին չորսը աւետարաններն են, ետքը հինգերորդը Գործք Առաքելոց։ Յետոյ 6-էն 26 գիրքերը թուղթեր կ'ըսուի, epistles, թուղթերը։ Մեծամասամբ Պօղոս Առաքեալի թուղթերն են։ Անգլերէնով կ'ըսուի Pauline epistles, Պօղոս Առաքեալի թուղթերն են, կը սկսի Հռոմայեցիսէն, կ'երթայ մինչեւ Փիլիմոն։ Յետոյ Եբրայեցիսը կ'ըսեն շատեր Պօղոս գրած է, շատեր կ'ըսեն հեղինակը անծանօթ է, անկէց ետքը ունինք Յակոբու գիրքը, Պետրոսի թուղթերը, Յովհաննու աւետարան, բաները, թուղթերը, առաջին, երկրորդ, երրորդ Յովհաննու եւ Յուդայի թուղթը, եւ ամենէն վերջինը գիրքը Յայտնութիւն Յովհաննուն, որ մարգարէական։ Ուրեմն Նոր Կտակարանը երեք բաժանմունք ունի։ Աւետարանները, պատմական գիրքը, հինգ հատ են, ետքը թուղթերը եւ ետքը Յայտնութիւնը։ Ասոնք գիտնալը ձեզի կ'օգնէ, որ Սուրբ Գիրքին գիրքերը, երբ որ գոց կը սորվիք, շարքը գիտնանք։ Okay։ Հիմա ինչու համար Սուրբ Գիրք կարդալ եւ ինչպէս կարդալ։ Այսօրուայ նիւթս, որ մեզմէ շատերս կը հաւատան, որ մենք կը կարդանք Սուրբ Գիրքը, բայց ինչու կարդալ եւ ինչպէս կարդալ, աւելի խորը թափանցել, որ ասի մեզի հոգեւոր աճում տայ։ Ուրեմն հինգ կէտ պիտի տամ ձեզի։ Առաջինը, Սուրբ Գիրքը պէտք է կարդանք, քանի որ Սուրբ Գիրքը յայտնութիւն է, revelation։ Հիմա եթէ Սուրբ Հոգին իմ մէջս է, եթէ ես Աստուծոյ զաւակ եմ, Սուրբ Հոգին հեղինակն է, չէ՞, ինքը գրեր է։ Ո՞վ գրեր է Սուրբ Գիրքը։ Սուրբ Հոգին գրեր է։ Երբ որ ես Աստուծոյ զաւակ եմ, Սուրբ Հոգին իմ մէջս է, ինծի կը բացատրէ աս խօսքը։ Ուրեմն Սաղմոս 119:18, հաճիս, Անուշ, կը կարդաս։ Բաց իմ աչքերս, որպէսզի քու օրէնքովդ հրաշքները տեսնեմ։ Շնորհակալ եմ։ Ամէն օր որ դուն Սուրբ Գիրքը կարդաս, նախ աղօթէ, ըսէ. «Բաց իմ աչքերս, որպէսզի քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնեմ»։ Քանի որ եթէ որ մեր աչքերը գոց են, Սուրբ Գիրքը կը կարդաս, գլխուդ վրայէն կ'անցնի։ Մէկ ականջէդ կը մտնէ, միւսէն կ'երթայ։ Կը նմանի ատ սերմնացանին առակին, որ կարգ մը սերմեր ճամբուն վրայ ինկան, արդիւնք չի տար։ Եւ մենք կրնանք այդպէս ատեններ կարդալ։ Ես կը խոստովանիմ, եղեր է ատեններ, որ ինչ կարդացի, բան չհասկցայ։ Մանաւանդ երբ որ յոգնած ենք։ Օրինակ, ես անցնող շաբթուայ մէջ, գիտէք, ատ մեր ատ հարիւրամեակի ատ մեծ տօնախմբութենէն յետոյ հիւրեր, բաւական յոգնութիւն, օր մը կար Սուրբ Գիրքը բացի եւ շատ ծանր գլուխ կը կարդամ որ։ Դանիէլի մարգարէութիւնը, 6-րդ գլուխը, որ առիւծներուն գուբին պատմութիւնն է, կարդացի, բան մը չըսաւ ինծի, գոցեցի Սուրբ Գիրքս, ով Տէր, ըսի, բան մը չհասկցայ այսօր։ Ոչ թէ չեմ գիտեր պատմութիւնը, գիտեմ։ Բայց ես երբ որ կը կարդամ, կ'ուզեմ որ ինծի այդ օր fresh բան մը ըսէ։ Որքան ալ գիտեմ խօսքը, ուրեմն բաց իմ աչքերս, որպէսզի քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնեմ, որ իմ կեանքս փոխէ։ Յայտնութիւն է, չէ՞, Աստուծոյ խօսքը, Սուրբ Հոգին հեղինակն է։ Եւ հիմա երկրորդ Տիմոթէոս, no, երկրորդ Պետրոս 1:20 եւ 21, Սեդա քոյր, հաճիս կարդա։ Բայց առաջ զայս գիտնանք, որ գրոց ամէն մարգարէութիւն իր յատուկ, իր յատուկ մեկնութիւնը չունի, վասն զի մարգարէութիւն մը երբեք մարդոց կամքէն պէս չտրուեցաւ, հապա Աստուծոյ սուրբ մարդիկը Սուրբ Հոգիէն շարժուած խօսեցան։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն Աստուծոյ սուրբ մարդիկը, որ մարդեր էին, like Մովսէս, Դաւիթ, Սողոմոն, Յովհաննէս, Պետրոս, մարդեր էին ասոնք, ինծի եւ քեզի պէս, բայց Սուրբ Հոգիէն շարժուած, Սուրբ Հոգին գրել տուաւ իրենց։ Ատոր համար, քանի որ Սուրբ Հոգին հեղինակն է եւ Սուրբ Հոգին քու մէջդ է, պէտք է որ քեզի բացատրէ։ Ուրեմն ատոր համար է որ պիտի աղօթես, որ ով Տէր, բաց իմ աչքերս, հրաշքները ցցուր, որպէսզի ես զօրանամ, որպէսզի լեցուիմ եւ քու խօսքէդ նոր բաներ, ուսուցմունքներ ստանամ։ Քանի որ Սուրբ Հոգին ուսուցիչ է, Սուրբ Հոգին դաստիարակ է, Սուրբ Հոգին ուղեցոյց է։ Եւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ երկրորդ Տիմոթէոս 3:16 եւ 17-ը։ Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու եւ արդարութեան մէջ խրատելու համար, որպէսզի Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, ամէն բարի գործերու պատրաստուած։ Շնորհակալ եմ։ Սուրբ Հոգին ի՞նչ է ուրեմն, դաստիարակ է, ուսուցիչ է, տնօրէն է։ Երբեմն պէտք ըլլայ նէ կը խրատէ, այսինքն կը պատժէ։ Աստուած կ'ընէ, ինչպէս իր խօսքը։ Խօսքը մեր մէջը, օ, կ'ըսես, ես այսօր շատ բարկացայ, եւ հոս կ'ըսէ, որ բարկութիւնը մեղք է, օրինակի համար։ Սուրբ Հոգին է, որ մեզի կը սորվեցնէ։ Եւ ատոր համար է, որ մենք պէտք է կարդանք, քանի որ Աստուծոյ խօսքը մեզի ուղղութիւն է։ Եւ երբ որ Սուրբ Գիրքը չի կարդացած, աղօթէ։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, բաց իմ աչքերս, որ տեսնեմ, աղօթէ, ով Տէր ինծի խրատէ, ով Տէր ինծի դաստիարակէ, ով Տէր ինծի սորվեցուր։ Ոչ թէ միայն խոստումները առնենք, այո, ինծի հետ ես, Տէր իմ հովիւս է, ասոնք լաւ են, բայց մենք պէտք է աճինք։ Միայն այդ լաւ խոստումները առնելով, ատի մեզի միայն ասանկ Band-Aid-ի պէս կ'ըլլայ, գիտես, ասանկ աղուոր lotion մը կ'ըլլայ, կը կակուղցնէ այդ ցաւած տեղդ, բայց դուն պէտք է սորվիս, քանի որ maybe այդ ցաւած տեղդ վէրք կայ, մէջը թարախ կայ, պէտք է դուրս ելլէ։ Ատոր համար կը սորվեցնէ Աստուծոյ խօսքը, օգտակար է եւ յանդիմանելու, եւ շտկելու։ Ինչո՞ւ, որ Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, կ'ըսէ, որ ամէն բարի գործերու պատրաստուած։ Ուրեմն, քոյրս, դուն աղօթէ, ըսէ, ով Տէր, եթէ պէտք ըլլայ, յանդիմանէ ինծի։ Ի՞նչ կայ մէջս, որ պէտք է շտկուի։ Ատ հոգիով բաց խօսքը եւ կարդա։ Ուրեմն առաջին կէտը՝ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Գիրքը յայտնութեան խօսք է։ Եւ Սուրբ Հոգին, որ հեղինակն է, մեզի կը դաստիարակէ։ Երկրորդ, Սուրբ Գիրքը պէտք է կարդանք նուիրում, որպէս նուիրում, as a dedication։ Ասի ի՞նչ ըսել է։ Օրինակի համար, մենք ամէնս վարժութիւններ ունենք, չէ՞, սովորութիւններ ունենք։ Ամէն առտու արթննաս նէ առաջին բանը ի՞նչ կ'ընես, կ'երթաս գաւաթ մը ջուր կը խմես, դեղդ կ'առնես, երեսդ կը լուաս, բանիկ կ'երթաս, թելեֆոնիդ կը նայիս, կը նստիս սուրճ մը կը շինես, Սուրբ Գիրքդ կը կարդաս, օրուան լուրերուն կը նայիս, TV-ն կը բանաս, սովորութիւններ ունենք, չէ՞, վարժութիւն ունենք։ Ուրեմն, նոյն ձեւով ալ Սուրբ Գիրք կարդալը մեր առօրեայ վարժութիւնը պէտք է ըլլայ։ Այսինքն, դիսիպլին պէտք է ընենք։ Հիմա գիտեմ, որ շատերս թերեւս մանկութենէն վարժուած ենք կարդալու։ Ես կը յիշեմ, երբ որ նախակրթարանին հոգեւոր դպրոց կ'երթայի, մենք ասանկ բան ունէինք, agenda ունէինք, եւ շաբթուան վերջը, բոլոր շաբթուան օրերը կար, պէտք է հոն տեղը ստորագրէինք, ես ամէն օր Սուրբ Գիրք կարդացի, կիրակի եկեղեցի գացի, եւ պէտք է ծնողքի ստորագրութիւնը ըլլար, դաստիարակնիս կը նայէր։ Ուրեմն ուզենք, չուզենք, վարժութեան մէջ մտեր ենք։ Թերեւս վարժութեան համար կ'ընենք, ընելու սիրոյն, բայց եւ այնպէս այդ սովորութիւնը մէջս ամրապնդուեր է։ Ուրեմն շատ կարեւոր է dedication, այսինքն նուիրում, որ ես իմ անձս պիտի նուիրեմ, իմ կեանքս ամէն օր consistently, յարատեւօրէն Աստուծոյ խօսքը կարդալու։ Եւ ո՞ւր կը կարդաս Աստուծոյ խօսքը։ Տեղ մը ունի՞ս, անկիւն մը, սովորութիւնդ, այսինքն նոյն պահուն կ'ընե՞ս։ Հիմա այո, Մարաց ու Պարսից օրէնք չէ, որ եթէ ան տեղը չըրիր նէ, չեղաւ։ It's okay։ Ես ալ իմ տեղերս ունիմ, մէկ տեղ մը ունիմ, հոն կը սիրեմ կարդալ։ Երբեմն անկողնիս վրայ կը կարդամ։ Կախում ունի, կարեւորը ամէն օր յարատեւօրէն կարդալ։ Եւ նայեցէք, որ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ, որ ամէն օր իր խօսքը կարդալուն համար, Յեսուա 1:8, Սիլվա, հաճիս։ Այս օրէնքներու գիրքը քու բերնէդ թող չզատուի, հապա գիշեր ցորեկ անոր վրայ մտածէ, որպէսզի բոլոր անոր մէջ դրուածները պահես ու կատարես։ Գրուածները, sorry, գրուածները պահես ու կատարես, քանզի այն ատեն քու գործերդ յառաջ պիտի տանիս եւ այն ատեն յաջողութիւն պիտի գտնես։ Շնորհակալ եմ։ Ռիթա, դուն արաբերէնով կարդա։ لا يبرح سفر هذه الشريعة من فمك، بل تلهج فيه نهارا وليلا، لكي تتحفظ للعمل حسب كل ما هو مكتوب فيه، لأنك حينئذ تصلح طريقك وحينئذ تفلح. Ամէն։ Ուրեմն այս օրինաց գիրքը քու բերնէդ չի զատուի, է պիտի չի զատուի նէ, ամէն օր պէտք չէ ըլլայ ասիկա, հապա ցորեկ ու գիշեր։ Այսինքն, երբ որ ցորեկին կարդացիր, եւ մանաւանդ երբ որ գոց կը սորվիս, իրիկուն անկողին մտնաս նէ մութին մէջը, Սուրբ Գիրք չես կարդար որ մութին մէջը, միտքդ բայց հոն է։ Անոր համար, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ինչ որ մանկութեան սորված ենք, քոյրեր, այդ սաղմոսները, որ մեր կիրակնօրեաներու մէջ կամ մեր հոգեւոր դպրոցներու մէջ սորված ենք, ատիկա մեծ, մեծ օրհնութիւն է։ Շատ պիտի քաջալերեմ, որ ձեր զաւակներուն, ձեր թոռնիկներուն քաջալերէք, որ Աստուծոյ խօսքը գոց սորվին։ Շատ կարեւոր է ասիկա։ Քանի որ մանկութեան սորվածը չի սրբուիր։ Հիմա փորձէ սորվիլ, ուղեղդ նոյնը չէ հիմա։ Այս երեկ ինչ կերար մոռցար։ Ուր մնաց որ Աստուծոյ խօսքը գոց սորվիս, եւ սատանան ասոր մասնագէտն է, պիտի չուզէ որ դուն գոց սորվիս։ Բայց որքան կրնաս ցորեկ ու գիշեր Աստուծոյ խօսքը գոց սորվիլ։ Նայեցէք Մատթէոս 4:4-ը ինչ կ'ըսէ, Մարի, հաճիս կարդա։ Անիկա պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Գրուած է թէ ոչ միայն հացով կ'ապրի մարդ, հապա այն ամէն խօսքով, որ Աստուծոյ բերնէն կ'ելլէ»։ Մենք ամէն օր հաց կ'ուտե՞նք, ճաշ կ'ուտե՞նք։ Անշուշտ, օրական քանի՞ անգամ։ Երեք անգամ։ Չորս ալ պէտք ըլլայ նէ։ Մէջտեղերն ալ կ'ուտենք, շուտ շուտ կ'ուտենք։ Ինչպէս որ մեր սնունդը առնելու համար ամէն օր մենք կ'ընենք ասիկա մեր ֆիզիքականին համար, որքան աւելի պէտք է նուիրումը ունենանք ամէն օր Աստուծոյ խօսքը կարդալու։ Եւ գիտէք, հիմա Աստուծոյ խօսքը կարդալը ըսել չէ, որ ես ասանկ համար մը քաշեցի, օ, աղուոր էր աս համարը, շատ սիրեցի, գացի։ Կամ երբեմն միայն առօրեայ ընթերցումներ կան, Սաց մեր անապազօր կայ, պզտիկ բան մըն է ասանկ, խորհուրդ մըն է, կը կարդաս, կ'անցնիս։ No, Աստուծոյ խօսքը կարդա, որպէսզի դուն ատի անձնականացնես։ Քու խօսքդ ըլլայ։ Ատոր համար պիտի աղօթես. «Բաց իմ աչքերս, ով Տէր, որ քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնեմ»։ Պիտի աղօթես եւ պիտի ըսես, որ «Ով Տէր, սորվեցուր ինծի», քանի որ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ, բոլոր գիրքը օգտակար է սորվեցնելու, խրատելու, յանդիմանելու, աղօթքդ ասիկա պիտի ըլլայ եւ ասի ամէն օր պիտի ըլլայ։ Հիմա որքան կը կարդանք, այնքան աւելի կ'ընտելանանք, այսինքն կը սորվինք Աստուծոյ խօսքը, բան կ'ըլլայ, familiar կ'ըլլայ։ Գիտէք, անգլերէնով կ'ըսեն repetition aids learning։ Կրկնումը, բան մը, երբ որ միշտ կը կրկնուի, դաստիարակչական միջոց մըն է, որ մենք բան մը սորվինք։ Որքան կը կրկնես, այնքան կը սորվիս։ Վնաս չունի նոյն բանը նորէն կարդաս նէ։ Կարդա, կարդա, ամէն կարդալու տարբեր լոյս մը կ'առնես նոյն տեղէն։ Ատոր համար քիչ առաջ կ'ըսէի, Դանիէլ 6-րդ գլուխը, որ ես շատ կարդացեր եմ, այն օրը որ յոգնած էի, ըսի, բան մը չարի աստեղէն։ Գիտցած համարներս է, բայց աղօթէ, որ Աստուած իր խօսքը բանայ քեզի։ Եւ հաւատացէք, մենք կեանքի վիճակներէ կ'անցնինք, քոյրեր։ Օր մը ֆիզիքական հիւանդ ես, օր մը մէկու մը հետ հարց ունիս, օր մը նիւթական անապահով վիճակի մէջ ես, օր մը նիւթ մը ունիս, քեզի կը ճնշէ կոր, յարձակումի մը տակ ես։ Այդ օրուան պէտքիդ համեմատ Աստուած կը խօսի, հաւատացէք ասիկա ինծի։ Ես անցնող ամսուան մէջ էր, վիճակներու մէջ ենք անցնէի, անձի մը հետ ասանկ, օրին համեմատ Աստուած անանկ համարներ տուաւ։ Զարմացայ, ըսի, եւ ան ալ Եզեկիէլ մարգարէութիւն կը կարդամ, որ մարգարէութիւնները երբեմն դժուար է հասկնալը, բայց մէկ բառը, ասանկ, աչքիս բացաւ Սուրբ Հոգին, քանի որ ես հաւատքով գացի, ըսի. «Տէր, ինչ կ'ուզես հասկնամ ես խօսքէդ, աս վիճակներուն համեմատ», Աստուած օրը օրին առաջնորդեց։ Ուրեմն մեր աղօթքը ատիկա պէտք է ըլլայ։ Առաջին նայեցանք, Աստուծոյ խօսքը յայտնութիւն է, պէտք է մենք կարդանք, քանի որ Սուրբ Հոգին հեղինակն է։ Երկրորդ նուիրումով պէտք է կարդանք, հաւատարմօրէն, այսինքն dedication-ով, discipline-ով, ամէն օր։ Երրորդ, Աստուծոյ խօսքը պէտք է կարդանք դիտարկումով եւ մեկնաբանութեամբ։ Բացատրեմ ասիկա, observation and interpretation։ Երկրորդ Տիմոթէոս 2:15, քեզի տուի, Պայծառ քոյր։ Այո։ Ջանա քու անձդ ընտիր ցուցնելու Աստուծոյ առջեւ, այնպիսի բանուոր մը ըլլալով, որ պիտի չամչնայ ճշմարտութեան խօսքը շիտակ բացատրելու։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն ջանք ըրէ, կ'ըսէ կոր, ի՞նչ ընելու, վարժեցուր ինքզինքդ։ Քու անձդ ընտիր ցուցնել Աստուծոյ առջեւ այնպիսի բանուոր մը ըլլալով, որ պիտի չամչնայ ճշմարտութեան խօսքը։ Ճշմարտութեան խօսքը ի՞նչ է։ Աստուածաշունչն է։ Ճշմարտութեան խօսքը շիտակ բացատրելով։ Հիմա գիտէք, քոյրեր, երբեմն համար մը կը կարդաս, այդ համարը քեզի շատ օրհնութիւն կ'ըլլայ, բայց դուն այդ համարը պիտի նայիս, որ ընդհանուր պարբերութիւնը ինչ գրեց, context-ին մէջը։ Ատոր համար քիչ առաջ ձեզի ըսի, Սուրբ Գիրքին գիրքերը, 66 գիրքերը, ատիկա պատմական գիրք է, բանաստեղծական գիրք է, մարգարէութիւն է, Պօղոս Առաքեալի թուղթերն է։ Կարեւորը գիտնալ ով գրեց։ Այդ գիրքին ենթահողը, background-ը ինչ է։ Հիմա որքան կրնանք, եթէ online կրնանք երթալ, քիչ մը սերտել կամ գիրքեր ունենք, աւելի մեկնաբանական կարդանք, մեզի աւելի ուղղութիւն կու տայ, մեր միտքը կ'ընդլայնէ։ Ասիկա կ'ըսենք observation and interpretation։ Այսինքն մենք պէտք է աւելի քննարկենք, ոչ թէ մէկ համար մը առնես out of context եւ անկէց վարդապետութիւն մը շինել։ Ատոր համար Սուրբ Գիրքը Սուրբ Գիրքով միշտ պէտք է բաղդատենք։ Որքան կարդանք, որքան պեղենք, որքան սերտենք, այնքան աւելի Աստուծոյ խօսքը մեզի իրական կ'ըլլայ։ Եւ մեր միտքը պէտք է գործածենք։ Աստուած մեզի միտք տուած է, որ այդ միտքով ըմբռնենք, գիտութիւն ամբարենք եւ աւելի խորը թափանցենք։ Անոր համար կարեւոր է, որ ես երբ որ կը կարդամ աս մէկ համարը, կ'ըսեմ, որ նայենք անկէց առաջ ինչ եղեր է, անկէց յետոյ ինչ եղեր է։ Օրինակի համար, Յիսուս 5000 կերակրելէն յետոյ լեռ ելաւ, պառկեցաւ։ Աշակերտները, ներողութիւն, լեռ ելաւ, Աստուծոյ հետ ժամանակ անցուց, աշակերտները բանին գացին, ծովուն վրայ միւս կողմը, ի՞նչ եղաւ մինչ այդ, փոթորիկի հանդիպեցան։ Ինքը լեռը, որ Աստուծոյ հետ ժամանակ կ'անցընէր, որ իջաւ վար եւ գնաց ծովուն վրայ քալեց։ Զարմացան ամէնն ալ։ Պետրոս ալ, գիտէք, ըսաւ որ քալէ։ Յետոյ կ'ըսէ, որ չիմացան, որ ինքն էր, քանի սրտերնին թմրած էր։ Չիմացան, դեռ նոր տեսան 5000-ը կերակրուեցաւ։ Ուրեմն դուն եթէ բոլոր context-ը կարդաս, կ'անդրադառնաս, որ աշակերտներուն պէս ես եւ դուն ալ նոյնը կ'ըլլանք։ Աստուծոյ հրաշքը կը տեսնես, յաջորդ օրը ուրիշ նեղութեան մը առջեւ կու գաս, կը փլիս։ Նոյնն ենք ես եւ դուն։ Անոր համար ընդհանուր context, այսինքն պարբերութիւնը, նայիր անկէց առաջ ինչ գրուեր է, անկէ յետոյ ինչ գրուեր է, որպէսզի հասկնաս, Աստուծոյ խօսքը սերտես, աւելի խորունկը պեղես։ Հիմա, օրինակ, եթէ Պօղոս Առաքեալի թուղթերը կարդանք, ան իր գործնական հոգեւոր կեանքի հետ կապ ունի։ Գիտէք, լեցուն համարներ կայ, կ'ըսէ, օրինակի համար, ժամանակը ծախու առ, բանի մը համար հոգ մի ըներ, բարկութիւնը մէկդի ըրէ, եթէ արեւը բարկութեան վրայ մարը չմտնէ, ասոնք ամէն գործնական համարներ են, որ թուղթերու մէջ գրուած է։ Եթէ հոգեւոր, ասանկ, կ'ուզես որ բան զգալ, depressed ես, Սաղմոսները կը կարդաս։ Մարգարէութիւնները կարդաս կամ Մնացորդացը, որ ամէն համար անուններ է, բան մը չի խօսիր քեզի։ Կարեւոր է գիտնալ, որ ինչ գիրք կը կարդաս կոր, ով գրած է, ինչու գրած է եւ ինչ կապակցութիւնները կան։ Հին Կտակարանի պատմական գիրքերուն մէջը Աստուծոյ մեծութիւնը կը տեսնենք, որ Աստուած ինչպէս իր Իսրայէլ ժողովուրդը պատերազմներու մէջ յաղթական դուրս հանած է։ Դաւիթ Գողիաթի պատմութիւնը կը կարդաս, Աստուծոյ մեծութիւնը կը տեսնես, ինչու Դաւիթ Աստուծոյ վստահեցաւ։ Ուրեմն կարեւոր է գիտնալ, որ կարդացած գիրքիդ հեղինակը ով է, նպատակը ինչ է, այդ գիրքը ինչու գրուեր է։ Օրինակ, Պօղոս Առաքեալի շատ մը թուղթերը, օրինակ, Եփեսացիս ի՞նչ է, Եփեսոսի եկեղեցիին գրուեր է։ Փիլիպպեցիս, Փիլիպպէի եկեղեցիին։ Ո՞վ է Փիլիպպէի եկեղեցին։ Փիլիպպէի բանտապետը, որ փրկուեցաւ, Լիդիան, որ իր սիրտը բացաւ, անոր համար շատը գրուած է. «Ուրախ եղէք, ուրախ եղէք»։ Հաւանաբար ուրախ անձինք չէին։ Կարեւոր է գիտնալ նպատակը, որուն գրուած է, ընդհանուր բանը, նիւթը ինչ է այդ գիրքին, կամ ոճը ինչ է, գիտէք, եւ ուր գրուած է։ Օրինակ, Պօղոս Առաքեալ Փիլիպպեցիս թուղթը գրած է բանտէն։ Կ'ըսէ որ ուրախ եղէք։ Պօղոս, դուն ինչպէ՞ս ուրախ ես բանտին մէջը։ Ես սորվեցայ գոհ ըլլալ գտնուած վիճակիս մէջ, Պօղոս Առաքեալ ասի գրեր է Փիլիպպեցիս թուղթին մէջը եւ ինքը բանտին մէջն է։ Եւ ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ. «Եւ իմ Աստուածս իմ ձեր ամէն պիտոյքը պիտի լեցնէ»։ Նորէն ասիկա գրուեր է Փիլիպպեցիս բանտին մէջէն, քանի որ Աստուած իրեն օրը օրին հոգ տարաւ։ Աս բաները ուրեմն սերտելով է որ մենք կը գիտնանք գլուխներուն եւ համարներուն, երբ որ երթանք։ Ուրեմն առաջին յայտնութիւն, երկրորդը նուիրում, երրորդը մեկնաբանութիւն եւ սերտողութիւն, դիտարկում, չորրորդը անգլերէն բառը ըսեմ meditation, հայերէնը մտածական ընել։ Հիմա meditation-ը ժխտական ալ ձեւ ունի, ըմբռնում ունի, քանի որ երբ որ meditation կը լսէք, յոգայի կ'երթայ ամէն մարդ, չէ՞։ Յոգա, meditation, աշխարհի ձեւն է, անիկա միտքդ պարպէ, որպէսզի հանդարտիս։ Աստուած ճիշդ հակառակը կ'ըսէ մեզի։ Միտքդ ինչո՞վ լեցուր, խօսքովը լեցուր։ Նայեցէք Սաղմոս առաջին, 1, 2, 3 համարները ինչ կ'ըսէ։ Հաճիս Սեդա, սկսիր կարդալ։ Երանելի է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր։ Thank you. Շնորհակալ եմ։ Երկրորդ համարը, այո, Արմի քոյր։ Հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ կը մտածէ։ Thank you. Երրորդ համարը հաճիս կարդա, տիկին Մարի։ Անիկա ջուրի ճամբաները տնկուած ծառի պէս պիտի ըլլայ, որ իր ժամանակին իր պտուղը պիտի տայ, ու անոր տերեւը պիտի չթափի, եւ ինչ բան որ ընէ պիտի յաջողի։ Շնորհակալ եմ։ Thank you. Արփիկ, դուն արաբերէնով կարդա։ طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة الأشرار، وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب مسرته، وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا. فيكون كالشجرة مغروسة عند جداول المياه، التي تعطي ثمرها في أوانه، وورقها لا يذبل، وكل ما يصنعه ينجح. Այո։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն երանելի է այն մարդը, երեք բան կ'ըսէ, որ ամբարիշտներուն խորհուրդի մէջ չի քալեր, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար, ծաղրընողներուն նստած տեղը չի նստիր։ Հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ ի՞նչ կ'ընէ։ Կը մտածէ։ Հիմա, կը մտածէ։ Գիտէք, երբ որ դուն Սուրբ Գիրքը կը լսես, հիմա պատգամ մտիկ կ'ընենք, որ չէ՞։ Երբ որ կը կարդաս, կը նմանի ճաշի կերար, բերանդ մէջը դրիր, ծամեցիր։ Համարիր, կլլեցիր։ Պատկերացուր, որ ատիկա ծամեցիր, կլլեցիր եւ ոչ մէկ սնունդ առիր։ Ինչո՞ւ, քանի որ մարսողութիւն չ'աշխատիր որ։ Okay։ Երբ որ մենք Աստուծոյ խօսքին վրայ մտածական ընենք, անիկա կը նմանի, որ ես սկսայ մարսել։ Ստամոքսիս մէջ իջաւ, այդ ստամոքսիս մէջ ատիկա կ'աղայ կոր, յետոյ պիտի երթայ աղիքներուս եւ սնունդը ամէն արիւնիս մէջ պիտի մտնայ։ Ինչո՞ւ, ինծի ուժ պիտի տայ։ Հոգեւորապէս ալ meditation-ը, մտածական ընելը, մեզի ուժ, սնունդ կու տայ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ մտածել։ Ձեզի հիմա օրինակ մը տամ։ Ինչպէս մտածական ընել։ How to meditate։ Շատ ծանօթ, քիչ առաջ ամէնս ալ ըսինք։ Տէրը իմ հովիւս է։ Աս երեք բառերը պիտի առնեմ։ Դուն բացիր աս Սաղմոսը, գոց գիտես, քանի անգամ կարդացեր ես։ Տէրը իմ հովիւս է, կ'ըսես, վրայէն կ'անցնիս։ Ինչպէս meditate պիտի ընես աս բառերուն վրայ։ Տէրը, կեցիր։ Ըսէ, ո՞վ է Տէրը։ Աստուած։ Աստուծոյ մեծութիւնը սկսիր պատկերացնել մտքիդ մէջը։ Եւ դուն ո՞վ ես։ Տէր, դուն ալ իր հպատակն ես, իր ծառան ես, իր ենթական ես, իր ստորադասն ես, այսինքն ինքը գերիշխան է, դուն իր տակն ես։ Աս պատկանելիութիւնը, աս յարաբերութիւնը կը տեսնես արդէն։ Արդէն տեսաք որքան ասի internalize ըրիք, ձեր մտքին մէջը դարձուցիք։ Տէր, ի՞նչ ըսել է Տէրը իմ փրկիչս է, փառք տուր իրեն։ Տէրը իմ առաջնորդս է, Տէր, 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 իր մեծութիւնը տես, հետո Տէրը իմ, ի՞նչ ըսել է իմ, իմ անձնական դերանուն է։ Այսինքն, it's personal, it's mine, իմս է։ Հիմա ի՞նչ բաներ մերն է եւ մենք անով հպարտ ենք, զաւակներովդ հպարտ ես, թոռնիկներովդ, քու, ինչ գիտնամ ինչովդ հպարտ ես, իմս է կ'ըսես ասիկա։ Ասի մերն է, չենք ըսեր մենք երբեմն մերը։ Ասի մերինն է եւ կը հպարտանանք։ Է Տէրը իմ։ Տեսա՞ք, ինչպէս ընդլայնուեցաւ մտքերնիդ։ Եւ ասիկա դուն կը պատկանիս կոր, իմս է կ'ըսես կոր, personal կ'ընես կոր, կ'անձնականացնես կոր։ Հետո հովիւս է։ Հովիւ ի՞նչ է։ Պատկերացուր, աչքիդ առջեւը բեր, աչքերդ գոցէ, մեծաւ մասամբ Միջին Արեւելքէն ենք, ամէնս ալ լեռներու վրայ հովիւներ տեսեր ենք, չէ՞։ Ոչխար արածող, կովեր արածող, հովիւ։ Ի՞նչ կ'ընէ հովիւը, ձեռքը գաւազան ունի, հովիւը կ'առաջնորդէ, փախող ոչխարին ետեւէն կ'երթայ, բոլորս ալ այդ պատկերը ունինք, որ ինչպէս ոչխարը, որ բաներ, մացառներու մէջ ինկած է, հովիւը իր կեանքը կը վնասէ, կ'առնէ, իրեն կը բերէ։ Տեսա՞ք ինչ եղաւ։ Տէրը իմ հովիւս է, հիմա գիտեմ քիչ առաջ անցեալները Սեդա կ'ըսէր, օդակայանները մինչեւ երթաս, օդակայանի մէջ, մինչեւ Թորոնթօ գաս Պէյրութէն, աս օրերուն մէջը, Տէրը իմ հովիւս է, Տէրը իմ հովիւս է։ Ի՞նչ ըսել է, ճիշդ, չարէ պիտի չվախնամ։ Ամենս ինչպէս կ'երթաս կոր օդակայան, վտանգաւոր է, չեմ վախնար, շատ հանդարտ է։ Ուրեմն ինչու, քանի որ ատի մտքիդ մէջը դարձուցիր, դուն առ հատ համարը եւ ընդլայնէ, միտքդ գործածես, ով Տէր, բաց իմ միտքս, կ'ուզեմ ես աւելի խորունկը թափանցել։ Գիտէք, շատ կը կարդանք մենք Սուրբ Գիրքը, գիտենք կարդալ, բայց ամէն օր աղօթէ, որ նոր գայ ատիկա քեզի, fresh։ Երեւակայէ, որ հացը փուռէն նոր ելած կ'ուտես կոր, կամ հացը չորցին կոր, counter-իդ վրայ նստեր է բանի մը մէջ, նայլոնէ պայուսակի մը մէջ եւ սկսած է մգլոտիլ, եւ ատիկա կ'ուտես կոր։ Ո՞ր մէկը նախընտրես ուտել։ Fresh։ Տաք տաք, նոր ելած, ասպէս բոլոր տունը կը հոտի, չէ՞։ Ուրեմն մտածական ընելը այս է։ Անձնականացնել, քեզի իւրացնել, քանի անանկ ընելով է, որ կը մարսես եւ քեզի ուժ կու տայ։ Եթէ անանկ չընես, Սուրբ Գիրք կարդացիր մը կարդացի։ Ես օրինակ պզտիկ էի, նէ, ասկէ առաջ ըսեր եմ։ Պապաս, կարդացիր Սուրբ Գիրք։ Ամա վախնալով, որ ինձի անկիւն չի դնէ, այո կ'ըսէի։ Եւ անոնքով չի գոհացաւ, չի բաւականացաւ։ Ի՞նչ կարդացիր, անով ալ չի բաւականացաւ, ի՞նչ հասկցար, Աստուած ի՞նչ ըսաւ քեզի։ Հիմա ես ալ նոյնը ըրած եմ զաւակներուս։ Տղաս այն օրը, «Վաու», ըսաւ, «մամ», ըսաւ, «արդէն պիտի, գիտեմ որ պիտի գաս», ըսաւ։ «Դուն ինձմէ լաւ գիտես», ըսաւ, ըսի, «Չէ, տղաս, դուն Աստուած ի՞նչ ըսաւ քեզի, կ'ուզեմ անիկա լսել քեզմէ»։ Ուրեմն մտքիս վրայ կեդրոնացնեմ։ Ուրեմն առաջին յայտնութիւն, երկրորդ նուիրում, երրորդ դիտարկում ընել եւ սերտել, չորրորդ մտածական ընել եւ հինգերորդը Սուրբ Գիրքը սերտելու ձեւը կիրարկում, application, այսինքն կեանքիդ անցնել։ Մատթէոս 13:12 ի՞նչ կ'ըսէ, հաճիս կարդա, Սոնա։ Վասն զի ով որ ունի, անոր պիտի տրուի եւ պիտի աւելնայ, եւ ով որ չունի, ունեցածն ալ անկէ պիտի առնուի։ Շնորհակալ եմ։ Ով որ ունի, աւելի պիտի տրուի։ Ով որ չունի, աւելի պիտի առնուի։ Գիտէք, ասի ինչի կը նմանի, երբ որ դուն իրական բոլոր սրտովդ աճելու, մեծնալու ետեւէն Սուրբ Գիրքը կը կարդաս եւ աս հոգիով, աղօթքով կ'ուզես տեսնել, եւ ատիկա մտածական կ'ընես, կը մարսես, եւ քու անձիդ մէկ մասը կ'ընես, Աստուած քեզի աւելի կը յայտնէ։ Որքան կարդաս Աստուծոյ խօսքը, նոր յայտնութիւն կու տայ, նոր ուղղութիւն կու տայ։ Բայց եթէ պարտականութեան սիրոյն կը կարդաս կոր, ընելու սիրոյն, որ, you know, գիտես, հաւատացեալ ես, փրկուած ես, պէտք է Աստուծոյ խօսքը կարդաս, ամէն մարդ կ'ըսէ կոր, բան մը չես հասկնար կոր, ընելու սիրոյն, երթալէն աւելի պիտի թմրիս, միտքդ ալ պիտի չաշխատի, եւ սատանան աս միտքը կու կուրցնէ։ Մեր միտքը սատանային ռազմադաշտն է։ Սատանան հոս կը յարձակի մտքիդ վրայ։ Չ'ուզեր որ կեդրոնանաս։ Որքան պատահեր է ձեզի, Սուրբ Գիրք կարդաս ատեն միտքդ կը թափառի կոր, այսօր ինչ պիտի եփեմ, որուն հետ պիտի խօսիմ, շուկայ մը երթամ, օդը ինչպէս է, մանաւանդ թելեֆոնը որ քովդ է, մէկ հատ նայեմ ըլլայ ինչ մեսեջ եկեր է, մէկ կողմէն պատասխանեմ, մէկ հատ Սուրբ Գիրքին, մէկ հատ թելեֆոնին։ Կը խոստովանիմ, ինծի ալ պատահի։ Միտքը, հետո ինքզինքիս կու գամ, աման յա Ռաբ կ'ըսեմ, կեցիր ըլէ, կեցիր, ինչ կը կարդայի կոր ես։ Ներէ ինծի, ով Տէր։ Քանի որ եթէ ես Սուրբ Գիրքը application-ի հոգիով չի կարդամ, որ իմ անձիս իւրացնեմ, ինչ տարբերութիւն եղաւ կրօնական կարդացողներէն։ Կարդացինք, ըրինք, պարտականութիւննիս ըրինք, խաչ մըն ալ հանենք, մոմ մը վառենք, տուն երթանք։ Աղօթքս ըրին մը կամ Հայր մեր մը կ'ըսեն, ինչ իմաստ ունի, եթէ ես ատիկա իմ անձիս չիւրացուցի։ Քանի որ երբ որ խօսքը կը կարդաս, անպայման Աստուած պիտի յանդիմանէ, սխալդ պիտի ցցնէ։ Շատ ատեն ինծի կը կարդամ, կ'ըսես հպարտ ես, կամ անհամբեր ես, կամ ատ խօսքը պէտք չէ ընէիր ըսելու, կամ դիրք կը բռնես կոր, չես կրնար կոր ներել, կամ աս բաները կը յայտնէ Սուրբ Հոգին։ Քանի ամէն օր տարբեր կեանքի փորձառութիւններէ կ'անցնինք, քոյրեր, եւ Աստուած ալ ասանկ ամէն մէկուս յատուկ, մասնայատուկ կեանքի վիճակներու մէջ կը դնէ։ Քու անցած վիճակդ եւ իմս նոյնը չէ։ Աստուած գիտէ, որ ես հոգեւոր դասարանս ուր է, անոր համեմատ փորձութիւնը պիտի ղրկէ, որպէսզի նայիմ ես այդ փորձութիւնին մէջէն ինչպէս պիտի անցնիմ։ Որքան Սուրբ Գիրքը կարդալով ես կրնամ որ apply ընել, որքան հնազանդ եմ, որքան կրնամ որ Աստուծոյ վստահիլ, կամ հոգեւորապէս անտարբեր եմ, խուլ եմ, կոյր եմ, կը կարդամ, բայց կոյր եմ, կը լսեմ, բայց խուլ եմ, բան չ'ըներ որ ինծի, քանի որ երբ որ մեղք կայ կեանքիս մէջը, ինչպէս տեղ մըն ալ կ'ըսէ, եթէ անօրէնութիւն տեսնէի սրտիս մէջ, Տէրը պիտի չլսէր ինծի։ Անոր համար աղօթքդ առաստաղէն վեր չ'ելլեր։ Ատոր համար, քոյրեր, որքան սորվինք, որքան կարդանք, որքան լսենք, ասոնք շատ լաւ է, բայց եթէ կեանքս չի փոխուիր կոր, աճում չի կայ, ուրեմն պարապ է։ Աղօթքնիս թող ատիկա ըլլայ, որ ով Տէր, ես խօսքդ կը սիրեմ, կը կարդամ, կը լսեմ, միշտ կ'երթամ, բայց կեանքս կ'ուզեմ որ փոխուի։ Անոր համար մենք երբ որ իրարու հետ կը յարաբերինք, կարեւոր է ըսել, որ քոյրս, ես ասիկա կարդացի, եւ Աստուած ասի ցցուց ինծի, իմ կեանքիս մէջ աս տկարութիւնը ցցուց, կամ ինծի իր խօսքէն աս առաջնորդութիւնը տուաւ։ Քանի որ վիճակի մը համար Աստծոյ առջեւ կեցեր էի, ով Տէր, ինչ ընեմ, յստակօրէն բացատրութիւնը տուաւ, ուղղութիւնը տուաւ Տէրը։ Ասանկով իրարու կը քաջալերենք, որ կը տեսնես, որ դիմացինիդ մէջ Աստծոյ խօսքը իրական է։ Եւ անոր մէջը աճումը կը տեսնես, չէ՞։ Մենք չենք տեսներ իրարու մէջ։ Եւ մենք պէտք է որ աւելիով, գիտես, օդէն խօսինք, recipe խօսինք, ուր special կայ, ինչ կ'ընես կոր, ուր կ'երթաս կոր, ասոնք okay է։ Բայց հոգեւորապէս մեր աճումին մասին խօսիլը շատ կարեւոր է, քոյրեր։ Ուրեմն թող մեր աղօթքը ըլլայ, որ ով Տէր, ես խօսքդ կարդամ, յայտնութիւն է անիկա ինծի։ Ես նուիրումով կարդամ, այսինքն ամէն օր հաւատարմօրէն սերտեմ, պեղեմ, դիտարկեմ, քննարկեմ, մտածական ընեմ, meditate ընեմ, բայց ամենէն կարեւորը apply ընեմ։ Հիմա գիտէք, քոյրեր, Աստծոյ խօսքը որոճալու կը նմանի։ Հիմա կովերը չորս ստամոքս ունին։ Չորս ստամոքս։ Մենք մէկ ստամոքս ունենք։ Հիմա կովը խոտը երբ որ կ'ուտէ, առաջին անգամ մէկ հատ խոշոր մը կը ծամէ, կը ղրկէ առաջին ստամոքսին։ Այդ ստամոքսին ետ կ'ելլէ բերանին, նորէն կը ծամէ, կ'երթայ երկրորդ ստամոքսին։ Նորէն վեր կ'ելլէ, նորէն կը ծամէ, կ'երթայ երրորդ ստամոքսին, նորէն կ'ելլէ, կը ծամէ, կը ծամէ, ալ purée կ'ըլլայ ատիկա, որ յետոյ կը մարսէ։ Աստծոյ խօսքը նոյնպէս է։ Մենք սկիզբը մէկ հատ հարեւանցի կը կարդաս, կը լսես, բայց յետոյ կեցիր, ժամանակ տուր։ Ըսէ որ ով Տէր, ես աս աթոռէս պիտի չելլեմ, մինչեւ որ այսօր ինծի խօսիս դուն։ Եւ ատիկա ես ծամելով, ծամելով ու իւրացնեմ, անկողինը որ մտնեմ, իրիկունը կէս գիշերին մտքիս մէջը գոց պահեցի, մտքիս մէջը դարձնեմ, դարձնեմ, դարձնեմ։ Եւ հաւատացէք, քոյրեր, շատ ատեն ինծի պատահած է, որ քանի որ շատ Աստծոյ խօսքէն գոց սորված եմ, փառք Աստծոյ, մանկութենէս, you know, կիրակնօրեայ հոգեւոր դպրոց, շատ ատեն անկողինը պառկած ատենս համար մը միտքս կը բերէ Սուրբ Հոգին։ Բայց եթէ սորված չըլլամ, ուրտէն պիտի բերէ։ Ամէն վայրկեան Սուրբ Գիրքը ձեռքս չէ որ կարդամ։ Որքան գոց սորվինք, որքան լեցուինք, կրկնենք, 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 պէտքիդ համեմատ Սուրբ Հոգին լոյսի պէս ասանկ Աստծոյ խօսքը կը բերէ, որպէսզի ատիկա մենք կիրարկենք մեր անձերուն եւ հոգեւորապէս աճում արձանագրենք։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ։ Ամէն։